BLBC, got the ballers unite. Feel the pride take flight. Every game's a highlight. BLBC, where the future ignites. If you're ready, take the jersey, let's light up the night. The sound of the switch, sweeter than a choir. Hustle so high, got the net catching fire. From the bench to the floor, every player's admired. BLBC. Tanawa mi, murag misil mo sulod. Ang bola sigurado ay bias na pag-abot. Ang amang grupo sikat na taksuroy sa iskin. Babel DC, sa bola mi way kapoy nga makin. Medyo sa bola, hikap sa amahan. Sugod sa grabe, taps mag-dribble sa tanan. Pasok sa tira. BLBC, sa kaseta pagdagan ng drama. Mga kahisa o pang walay tupak puro kama. Pulang na mura gubat, labanan sa palma. Way baustan ng diskarte, sakto sa panglanay. Tanang hiligin, baytungan sa court. Bola o bawis magabot pagka-sport. Daghan o bukog ang gusto ay muhuwat. Araw-gabi, ang kalayo ay mapugnaw. Sa buwan ng siko, lubot ay pagkapuro. Alinda sa igipahimas na sa murang pagsuka. Match up sa T-point, blanco sa kuskanay. Pasahanay o tuod, walay mingaw sa likuanay. From mountains high to the sandy shores, travel with confidence, explore, explore. Day trip, car rentals and tours, creating moments you'll always adore. Every road leads to memories in store. With Daydream, your journey soars. Sagarino, 2 points. Sa gibuga ang pawis, sugod na ang game. Ang BLBC, bigid mo Sagarino, 2 points again. Upon mo palakog mo barok. Puslan man ang bola, di na to palabyon mo sulok. Season na tanang, basket ka musika. Layang bugatan, awang layo di mahaya. Mga gahinga na ay unag dili panalay. Naglatagaw sa tula ang mustisya, amo ang tagay. Dribble sulod, ayaw lang upo. Arbol. Depensa palang daan, sigurado kang malubag. Mga plano niyo mong bitin, diri ang matatak. Sa BLBC, pisan mo double team awatak. Pas, shot clock, dali na lang. Bantay mo kay ni sulod. Ang ultimate abang, walay makabwak. Matik na nag-unity kung twersa. Basket ang 2 points. limang press. Sino na tanang, basket ka musika. Layang bugatan, awang layo di mahaya. Mga gahinga na ay unod dili panalay. Naglatagaw sa tula ang mustisya, amo ang tagay. Triple sulod, ayaw lamok tuwad. Sa depensa palang daan, sigurado kang malubag. Mga plano ni mong bitin, diri ang Foul. BLBC, bisan mo double. Foul by number 69. First personal foul, first team foul. Bantay mo kay ni sulod, ang ultimate abang walay makabwak. Matik na nag-unity kung twersa. Basket ang nagkagulyang, di lalim ang pwede. Siso na tanang, First no good. basket ka musika. Layang bugatan, awang layo di mahaya. Mga gahinga na ay unod dili panalay. Naglatagaw sa tula ang mustisya, amo ang tagay. Murat agila, ligas na tanang pabag. Praktis sa tanan adlaw, handong gipag to sa oral. Sa ilalaw shot moragok, natigip sa Down by Iverson. sa BLBC, kalisod di mo togol ban. Irano, jump shot, 2 points. Out of bounds. BLBC, where the legends get made. Bounce pass dunk, every move gets replayed. Step on the court, let the swagger cascade. This ain't Go. just a game, it's a family parade. Baseline to baseline, we run it like a freight. Dribble so smooth, they think we levitate. Sweat on the hard. Iverson, 2 points. Destiny don't wait, we don't fall. Precious on gasoline, Good. so pristine, call it the glass sheet. Opponents get crossed, ankles turn into a scene. This is more than a sport, it's a king. Rotam, 3 points. Ballers unite, feel the pride take flight. Every game's a highlight. BLBC, where the future ignites. If you're ready, take the jersey, let's light up the night. The sound of the swish, sweeter than a choir. Good. Hustle so high, got the net
Catching fire from the bench to the floor, every player's admired. BLBC, where ambition's required. Hands high, crowd wild, the energy seismic. Layups electric, three-pointer psychic. No shortcuts here, every drill's iconic. In the club, we're volcanic, erupting. Iverson. So ikaw, 2 points. Baseline to baseline, we run it like a freight. Dribble so smooth, they think we levitate. Sweat on the hardwood, dreams. 2 points by GMC. Destiny don't wait, we don't fold. Pressure's our gasoline, core so pristine. Call it the glass sheet. But bullets get crossed, ankles turn into a scene. This is more than a sport, it's a king's routine. BLBC, where the ballers unite. Feel the pride take flight. Outball. BLBC, where the future ignites. If you're ready, take the jersey, let's light up the night. Paglinawan. BLBC, where the legends get Ball number 69. 2 points. BLBC, where the legends get made. BL's past done, every move gets replay. Ikong for 3. No good. Ball by GMC. Pass to Iverson. 2 points. No more shot clock. 10 seconds. Time remaining. Shot clock 5, 3. Salazar. And a first 5 in the first quarter. Pasalamat sa bala ug bola sa court. Mensahe sa tawag damo ng pasiga buton transport. Way kaluya kami mo bangon na. BLBC among dugo ni nga makita. Kami ang number one. Kampiyon, kampiyon. BLBC na season kami ang number one. Bisag pagkulang sa pondo among team solid. Way sapatos nga mahal pero among skills solid. Kalaban grabe pero mas grabe among gana. Gikan sa baryo karon, kami na ang bida. Sugod sa zero, hantod sa final sa court. Among storya way libog, klaro nga brutal. Way shortcut, puro paning kamot. Sa rebound, sa hustle, kami pirmi una sa lakang. Daghang higayon na pildi, daghang higayon ni tulo ang luha. Pero di mi mo hunong kay ang among pulso. Buhi pa sa kada pildi, dito mi nakakatpon. Maong karon tan-awa kampiyon. 2 points by Ikong. Kampiyon, kampiyon, kampiyon. BLBC nga season kami ang number one. Kampiyon, kampiyon. BLBC nga Steal. season kami ang number one. Sa among pamilya, Pass to number 3. No good. bawat pasa, bawat tira. Puro gikan sa kasing-kasing abog na bugaya. Kampiyon kami ni walay makatantang. Hangtod sa GMC. gihapon na mo ulang. Labanan. No good. Roja for 3. No good. Iverson. Drive. Is it up? No good. Rebound by Escalda. Taking 3. No good. Rebound by number 69. Pass to number 23. Zamber. No good. 2 points. ZMC. Black. Out of bounds. Dean. Pass number 69. Paglinawan. Taking 3. 3 shell. 3 points. 2 points by Creticia. Stepping in the line. Ikong. Traveling violation.
matagag. All is life, wala'y surrender. Sapot kami ang mga contender. PLBC ang syagit sa street, wala'y atasan. Pagtayo lang Top points by Ruta. sa depensa, mura kitla, tira sa tres, igo, walay palpak. PLBC, giupit sa kasing-kasing. Sa bola ang kalibay, Ibanez. matagag. Right. All is Black. wala'y surrender. Sapot kami ang mga contender. Walang tao. Sagarino. Top points. Wala'y atasan, pagtayo lang sige. Sa kada table, ang kalibutan mawala. Iverson. 3. Yes, sir. 3 points. PLBC, ang mata sa mataglaban. Ang bola Cabrera. sa kasuga sa kadulong. Pass to his same number. Ruka, 2 points. All is life, wala'y surrender. Sapot kami ang mga contender. PLBC, ang syagit sa street, wala'y atasan. Pagtayo lang Steal. Cabrera, 2 points. Iverson for 3. No good. Rebound, no good. Rebound by Escalar. Sagarino. Foul. Foul by number 7, Cabrera. First personal foul, first team foul. sa pumuntan pa lang, wala na sa kamot. Di pa kapoy, sige lang o dukot. Sakot among kinabuhi. 2 points by Cabrera, seconds to play. PLBC among ngalan. Palaban, tigay mo hunong. Sa tanang hagit kami andam. Birrano, 2 points. Cabrera. Singot, paning kamot. 25 seconds, time remaining. Iverson, short. Rebound by number 69. No more shot clock. D, no good. 10 seconds to play. 5, 3 points. End of the first quarter. Sa tanan, pasok sa tira sigurado scouted sa uban. Mga talentong lumad BLBC among dalan. Pasalamat sa bala ug bola sa court. Mensahe sa tawag amo ng pasiga buton transport. Way kaluya kami mo bangon na. BLBC among dugo ni nga makita. Subat, bayong G na sa court, maghubang tanan. Dula, walay pili. Shortcut way dali. First 5 minutes in the second quarter. Bola sa A-Mark team. Among team, among giakiman, among gibanin kamutan. BLBC padayon lang. Sa kahayag sa tanggo kami maning kamot. Proud me nga player, proud me nga Bisaya. Basketball para sa among kinabuhi. 2 points. The number 69. Sa buntag pa lang, bola na sa 63, no good. Rebound by Cabrera. sakot, among kinabuhi. Bisan init mareklamo, sige gihapon mi. BLBC Out of foul. puro palaban, di kayo tuhunan. Sa tanang hagit kami andam. Determinado mi hangtod sa kaangkuran. Steal. Foul. Foul by number 23. Great tissue. First personal foul.
First team foul. Salazar, 23, no good. Escalar. Ikong for 3. Yes sir, 3 points. Iverson, Lungi, no good. 7-7, foul. Foul with number 8, Duyan. First throw no good. Second throw basket, split charity. Shot clock 14. Rebound by number 23. Shot clock 10. Out of bounds. Rochas. 2 points. Silva Salazar. Symbol. 20 seconds, shot clock. 2 minutes, time remaining. Iverson. Jumper, no good. Back with number 8. Cabrera. Pass to number 7, 2 points. Steal. Rocha to Salazar. No good. Ball by Iverson. Pass to Duyan. Salazar, 2 points. Yeah. 50 seconds, time remaining. Shot clock 15. 10 to shoot. No good. Salazar. 2 points. 30 seconds. Jumper by Virano, 2 points. 15. Salazar, 3, no good. 10 seconds. Cabrera, foul. Foul by number 4. And the first 5 minutes in the second quarter. Tira sigurado scouted sa uban. Mga talentong lumad BLBC among dalan. Tanawa mi, murag misil mo sulod. Ang bola sigurado ay bias na pag-abot. Ang amang grupo pero tingin mo kuno kayang among pulso buhi pa sa kada pilgit itumi nakakakon magkaroon tang awa kampyon walay kapugnan kampyon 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 PLPC nga season kami ang number 1
Second five, second quarter, ready. PLPC nga season kami ang number one sa among pamilya. Para sa among lugar, bawat basa, bawat tira, puro gikan sa Virano, jumper, 2 points. kami ni walay makatantang. Hangtod sa sunod kami gihapon ang maulang. 8-8. Pass to Salazar. To Sagarino, no good. Out of bounds, symbol. Shot clock 13. Salazar. Shot clock 10. 8-8, no good. Intercept by Cabrera. JMC, pass to Salazar. Salazar for 3 points. Yeah, yeah. Para sa tanan nga nagtuwa. Duyan. Mawalay ng dambi, LPC. Let's go. Yeah. Makada na lit. Cabrera, pass to Salazar. Back to Cabrera. Cabrera, jumper, no good. Shot clock 12. Cabrera for 3. 3 points. Duyan. Ikong for 3, no good. Rebound by Tisio. JMC to Cabrera. Cabrera to Sagarino, 2 points. Tisio, no good. Duyan, 2 points. Cabrera. Pass to Salazar for 3. No good. Rebound by Duyan. Useful pass. Intercept by Paglinawan. Cabrera, jumper. 2 points. Duyan, no good. Rebound by Duyan. To Ikong. Jumper, 2 points. Two minutes. Shot clock 14. Shot clock 10. 5 to shoot. Shot clock violation. One minute and 40 seconds. Bami Verano, block. Cabrera. Carrying the ball. 1 minute and 20. Duyan for 3. No good. Bound by Sagarino. Cabrera. Block. 1 minute. Out of bounds. 50. Parinawan for 3, no good. Bound by Verano. So ikaw, 2 points. 30 seconds. Sagarino, 2 points.
Berticio for 3, short. Jay Segundos. Senko. Salazar for 3. End of the second quarter. Murag misil musulod. Ang bola sigurado. May bias na patampak sa kina. Ang among grupo puro bangatanan. Among grupo puro bala. Ano na bola ra ang giabas. Ang grates murag siya. Scepters plus 3. Pangandoy nga maproma oy among panata. BLBC ang marka sa mga damo. Ang bola sa kinabuhi sa among murag sagrado. Di lang kay tuwa kundi usa ka misyon. Murag shooting star di matando kang ambisyon. Ang dribble sa bola murag hapit na kusog. Sa court pwes si Pieta Bola sa Imark. magtanaw di sila makasukol. BLBC sa kalibutan kami ang mugugot. Plus 3 ang Scepter. Police like murag sniper na tigbason layup smooth murag silig nga nilukot ang sweat sa jersey murag ulan sa hunyo kada duwa murag kupat way lugar para sa Pinoo Police life sa adlaw hangtod sa gabi BLBC ang ping sa among pamilya Set na 15. Rocha. 2 points. BLBC ang ping sa among pamilya dire Police life sa adlaw hangtod sa gabi BLBC ang ping sa among pamilya dire tag murag kilat mo init ang palibot Outball. Ay murag paymong pasabot sa biyungahan bola ra ang giapas ang grates murag shadow pirmi nga mawawala pero sagot ang hustle way kapareha ang pangandoy nga maproma oy among panata BLBC ang marka sa mga damo ang bola sa kinabuhi sa among murag sagrado di lang kay tuwa kundi usa ka misyon murag shooting star di matando kang ambisyon ang dribble sa bola murag hagpit nga kusog sa court Berticio for 3. 3 points. magtanaw di sila makasukod BLBC sa kalibutan kami ang mugugod Sagarino for 3. 3 points by Sagarino. Iko. Ibanez. Right. Short. The ball by Jamesy. Pass to Cabrera. Cabrera. Turn around G. No good. Iko. So points by number 8. Steal. Criticio. No good. Foul. Foul by number 4. Second personal foul. First team foul. Dead for 3 points. Rebound, number 7. Taking 3. No good. Curtisio for 3. No good. Bola sa kamot, tanaw sa uban, James C. tabisan asa, Steal. 2 points by number 8. amoning kinabuhisin. Sa board na ay marka sa net, na ay dun sa drive o sa layo, tanang lihapog, dili ni mo undang wala
2 points by number 8, 53. Time out, E-Mark. Dugo ni nga makita Sibay, bayo dyan sa court Magubantanan Dula, walay pildi Kami permi, magato sa tanan Sakto sa practice, walilibog na tanan Ang among grupo Puro balaan ng tanan Among kakiyan sa pinito ulan Tulad Back to the ball game. Kamaoy ang buong trono Dini mahatag ugway effort ng buhat PLBC among Cabrera. katapan Drive, no good. Tanang layo og shot Roca. Foul. Walay maot na flat Kini among kalipan Foul by number 02. PLBC First personal foul, second team foul. wala na'y kinabuhi Among gisaulog Sa court First throw, no good. Sa kalsada bisag asa pamutulog PLBC ang sigaw Di na mapugnan 7 again. 2 points. Wala sa among Basket count. Foul by 02. Wala ray kinabuhi Among gisaulog Ball by number 8. Shot clock 12. Sada bisag asa pamutulog 2 points by Virano. BC ang sigaw Di na mapugnan Ungan Wala sa among kamot Among kiagian Steal. Ikong 2 points. Din. 2 points. Steal. Cabrera. Paso Roca. No good. Iverson. Foul. Foul by number 8. Top free throw by number 4. First throw no good. Partner ang kota mong balay Sweat og dugo diri tanan mahipalay Tira nga Second throw basket. malaglag sa pangano PLBC ang ngalan Walay tihan nagmahay Ang net mi timog murag kanta sa kagabion Every point murag Warning for delay the game. Number 8. tanang adlaw among adlaw Sakot among mundo Tanang tawo magtanaw Sagarino for 3 points. Puro kusgan Sa ringi Kapadulong Tanang plano klaro Bola Among Diyos Way mo pugong sa amo Bound by Roca. Out ball. Two minutes and 15. Ulan sa April Ang hustle way Kapoy Puro lang puro skill Tataas o pangarap Tanang buhat hilapihan PLBC Bound by Iverson. Black. Duyan, 2 points. Kalas. Cabrera for 3. Rebound by Dean. Dean, no good. Dean again, 2 points.
Tirano, nugod. Baka may paglinawan. Cabrera. Sagarino, 2 points. Ikong, short. Sa gibuga ang pawis, sugod na ang game, ang BLB. 40 seconds, 2 points by Lucy. Puslan man ang bola, di na to palagyon mong sulo. Season na tanang, basket 2 points sa Sagarino. layong bugatan, awang layo di mahaya. Mga gahinga na ay unag dili panalay. Naglatagaw sa tula ang mustisya, amo ang tagay. No more shot clock. Dayo lang og tuwad-tuwad sa 20 seconds. sigurado kang malubag. Maplano ninibiting, diri ang matatak. Sa BLBC, bisan mo double team awatak. Pas-pas, Jace. lang bantay mo kay ni sulod. Ang ultimate abang wala. Sagarino for 3. 3 points. Basket ang nagkagulyang, di lalimang fresh. Sino na tanang, And in the third quarter. Subay, bayang gin sa court, magubay tanan. Dula, walay pili, kami pirmi, magato sa tanan. Sakto sa practice, walay libog na tanan. Amang grupo, puro balalan ng katanan. ang nagkagulyang, di lalimang. Basket ka, musika, layang bugatan, awang layo di mahaya. Mga gahinga na ay unod dili panalay. Naglatagaw sa tula ang mustisya, amo ang tagay. Murat agila, ligas na tanang babag. Praktis sa tanang adlaw, handom gipot ko sa oral. Sa ilalom siyang muragok, natigip sa kahawan. Kasaysayan sa PLBC, kalisod di mo togolban. Backcourt violation. BLBC, where the legends get made. Bounce pass dunk, every move gets replayed. Step on the court, let the swagger cascade. This ain't just a game, it's a family parade. Salazar. 3, no good. Dribble so smooth, Ikaw. levitate. Sweat on the hardwood, dreams elevate in the BLBC. Seal. Destiny don't wait. Out of bounds, symbol. Gasoline, court so pristine, call it the glass sheet. Ay, go na po ng Let's get crossed, ankles turned into a scene. This is more than a sport, it's a king's routine. BLBC, where the ballers unite. Feel the pride, take flight. Every game's a highlight. Nakaplay, no good. the future ignites. If you're ready, take the jersey, let's light up the night. The sound of the Tissue again, jumper. 2 points. hustle so hot, got the neck catching fire from the bench to the floor. Every player's admired. BLBC, where ambitions required. Hands high, crowd wild, the energy seismic. Layups electric, 3-pointer psychic. No shortcuts here. Salazar. In the club, we're Shot volcanic. clock 10. Titanic. 5 to shoot. Good ball, good. Dribble so smooth, they think we levitate. Sweat on the hardwood. Traveling violation. BLBC, destiny don't wait, we don't fold. Pressure's our gasoline, course so pristine. Call it the glass sheet. But bullets get Salazar for 3. to a scene. This is more than a sport. Rebound by Rotate, beat, Iverson. the ballers unite. Intercept by Cabrera. Every game's a highlight. BLBC, where the future ignites. If you're ready, take the jersey. Let's 8. Pass to number 6. 69, jumper, no good. BLBC, where the legends get made. BLBC, Duyan. where the legends get made. Tissue, no good. We bounce past dunk, every move gets replayed. Out of bounds. A-mark ball. Salazar, 2 points. Sa tuwa sa kinabuhi, kita ang pamilya. Sa sinupanan, way Ikong for 3. kami gihapon naming patayong timi mo urong. Bisano wanaw init, among lawas naglipon. Paspas ang bola pero ang kasingka
Jamesy to Sagarino for 3 points. Sagarino. Halos way tulog, apa na mong damgo maabot yun sa kinalasan. Kampiyon, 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 BLBC Rebound by Jamesy. number one. Kampiyon, kampiyon, BLBC na season kami ang number one. Shot clock 15. Kulang sa pondo, among team solid, way sapatos nga mahal, pero among skills Shot clock solid. 10. Kalaban Steal. grabe, pero mas grabe among gana. Gikan sa Iverson, jumpers. 2 points. sugod sa zero, hantod sa fina, sakot. Among storya way libog, klaro nga brutal, way shortcut. Puro paning kamot, sa rebound, sa hustle. Kami pirmi una sa lakang, daghang higayon na building. Shot clock 15. Yun itulo ang luha, pero di mo hunong kayang Sagarino again. 3. Same spot, same result. ang awa kampiyon, walay kapugnan. Kampiyon, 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 BLBC By losses. number one. Running G, 2 points. Kampiyon, kampiyon, BLBC nga season kami ang number one. Sa among pamilya, para sa among lugar, bawat pasa, bawat tira, puro gikan sa kasing-kasing abog na bugaya. Kampiyon kami ni, walay makatantang, hangtod sa sunod kami gihapon na mo ulang. 2 points. Time out. Imar team. Gikan sa kasing-kasing abog na bugaya. Kampiyon kami ni, walay makatantang, hangtod sa sunod kami gihapon. Bitiw sa bola, hikap sa amahan. Sugod sa grabe tapos mag-dribble sa tanan. Pasok sa tira sigurado scouted sa uban. Mga talentong lumad BLBC among Back to the ball game. Marami sa tanang nananing kamot sa duwa sa kinabuhi, kita ang kampiyon. Wow. Ay. Sa kurtang tanan, di Shot clock 15. Busy pa tayo hangtod sa katapusan ang singhot tudugo. Shot clock 10. Para sa kamot, dili jud Nice pass by number life, walay surrender. Sakot kami Cabrera. contender. PLBC, ang shagit sa street, walay atrasan. Pag tayo lang, sige. Paglusot sa depensa, mura kidlat, tira sa tres. Ikaw walay palpak, PLBC. Shot clock 10. Kasing sa bola ang kalipay. Shot clock 5. Matagad. All is life, walay Full pass. Sakot kami ang mga Stepping in the line. PLBC, ang shagit sa street, walay atasan. Pag tayo lang, sige. Paglusot sa depensa, mura kitla, tira sa tres. Igo, walay palpak, PLBC. Giupit sa kasing-kasing. Sa bola ang kalipay, upaning kamot matagad. All is life, walay 2 points by number 4. kami ang mga contender. PLBC, ang shagit sa street, walay atasan. Pag tayo lang, sige. Sa kada table, Shot clock 14. Shot clock 10. mura kinabuhi na. Sagarino drive. Pass to number 69. Shot clock 5. Sa mataglaban, ang bola, Foul. suga sa kadulong. Foul by number 23. All is life, Second personal foul. surrender. Sakot kami ang mga contender. PLBC, ang shagit sa street, First row basket. atasan. Pag tayo lang, sige. Complete charity by Cabrera. Quality shoot. Spin. Turn around begin. Two points by 69. Shot clock 15. Catch and shoot. Cabrera.
Foul. Substitution. Sub, in, out. Time out. Swifter. Magadto sa tanan, sakto sa practice, walilibog na tanan. Ang among grupo, puro balaan ng tanan. 4 minutes and 57 seconds time remaining. Back to the full game. kamot, disiplina, respeto among hugo. Dili lang kay duwa-duwa, kini among danggo, among panganditino. Na PLBC among ngalan, pusong palaban, di kayo muhunong. Sa tanang hagit kami andam, networking mi Set na 15. Foul by number 7, Cabrera. Second personal foul, second team foul. way shortcut, way dali, sakripisyo Iverson. Adlaw nga practice, mga danggo sa Out ball. among giatiman, among gipaning kamutan. PLBC pamongalan, pusong palaban, di kayo muhunong. Set na 15. Di kami andam, 4 minutes, kami hangtod sa 10 to shoot. Patinawan. Gun set, 2 points. sakripisyo sa adlaw nga practice. Mga danggo sa among Duyan for 3 points. among gipaning kamutan. PLBC padayon lang sa kahayag sa danggo, kami maning kamot. Proud me nga player, proud me nga Set na 15. basketball para Din, sa among 2 points. Tissue drive, 2 points. Sa buntag pa lang, bola na sa kamot. Di pa kapoy, sige lang mo doon. Sakot, among Shot clock 15. kinabisan, minit, mareklamo. Pagdinawan, jumper, 2 points. Sila mong ngalan, puro palaban, di kayo tuhunaw. Sa tanang hagit kami andam, determinado mi hangtod sa kaangturan. Puntong goal, singot, Tissue, no good. James. Duyan, step back 3, no good. Bound by James C. To Salazar, 3. No good. Cabrera, shot clock 10. 5 to shoot. Galar, 3. Last 2 minutes. Good. Bound by James C. 1 minute and 30. Shot clock 10. Shot clock 5. Escalar. 3. Curticio, 3 points. Working me, hangtod sa kaangturan. 1 minute. Cabrera, 3. Dugo, sino, paning kamo, disiplina, respeto, among 50. dili lang kay No good. Cabrera.
shortcut, way dali sakripisyo sa adlaw nga practice 2015. mga damgo sa among team among kiyatiman among kipalingamot Din, no good. LBC padayon lang sakripisyo sa adlaw nga practice mga damgo sa 20 shot clock. among kiyatiman among kipalingamutan LBC padayon lang sa kahayag sa Din. Best player against Sagarino with 32 points. Best player of the game. We shortcut, we dali, sakripisyo sa adlaw-adlaw nga practice. Mga damgo sa among team, among kiyatiman, among kipaningkamutan. Why quitting me? Patayan na. Sa kahayag sa damgo, kami maningkamot. Proud me nga. Yeah. Dahil sa tanang nananingkamot, sa duha sa kinabuhi, kita ang prevail. Yeah, sa sinubanan way nagtuo pero kami gihapon nang padayon di mi mo kurong bisan uwanaw init among lawas naglipon paspas ang bola pero ang kasing-kasing dili matarok tila limang agi puro lakalisod ibuok tinabangay di mi gustong ma-out sa training pa lang halos way tulog apa namang damgo maabot yun sa kinalasan kampiyon BLBC nga season kami ang number one Kampiyon BLBC nga season kami ang number one Bisang pagkulang sa pondo among team solid Way sapatos nga mahal pero among skills solid Kalaban grabe pero mas grabe among gana Gikan sa baryo karon kami na ang bida Sugod sa zero, hantod sa fina Sakot, among storya way libog Klaro nga brutal, way shortcut Puro paning kamot Sa rebound, sa hustle Kami pirmi una sa lakang Daghang higayon na pildi Daghang higayon ni tulo ang luha Pero di mi mo hunong kay ang among pulso Buhi pa sa kada pildi Dito mi nakakatpon Maong karon tan-awa kampyon Walay kapugnan Kampyon BLBC nga season kami ang number one Kampiyon BLBC nga season kami ang number one Sa among pamilya, para sa among lugar Bawat pasa, bawat tira Puro gikan sa kasing-kasing abog na bugaya Kampiyon kami ni, walay makatantang Hangtod sa sunod kami gihapon ang mo ulang